chwyrlio o gwmpas, ond o blaid y Fflint yn yr hanner cynta. Croesiad, a dyma yna ergyd ychydig heibio'r postyn. Oedd hi'n ergyd dda hefyd gan Jake Phillips. A Brwsi at Walters. Walters yn ergydio mewn i'r gwynt. A'r arbediad cynta gan Jack Flint yn y gôl. Phillips mewn i drad Reeves. Reeves eto at Ben Wyn. Wyn yn torri tu fewn, Wyn yn ergydio, ond yn syth at Ifan Knott. Mae Rhys Abruzzi ac Elliot Scotcher dros y gic rydd i'r adar gleision. Abruzzi dros y wal, a mae mewn! A mae'n gic rydd campus gan yr amddiffynnwr Rhys Abruzzi. Ail gôl y tymor iddo fe, a gôl mor, mor bwysig i Hwlffordd. Reeves. Gwaith da gan Elliot Reeves yn dawnsio i ffordd mewn i'r cwr cosbi! Wel, y gorau ni wedi gweld gan Elliot Reeves yn yr hanner cynta yma. Amen. At Fawcett, Fawcett, at Corey Shepherd. Shepherd, o, oh, sodliad wych! O, oh, gol gampus gan Dan Hawkins! Ond y sodliad yna gan Corey Shepherd. Cyd chwarae hyfryd o'r tafliad o'n blaenau ni fan hyn gan Rhys Abruzzese. Maen nhw'n gweithio'r bel allan at Corey Shepherd. Y sodliad yn hyfryd i lwybr Dan Hawkins a taran o ergyd i'r gornel ucha. Dim gobeith i Jack Flint yn y gôl. Dyma Josh Jones mewn at Reeves. Reeves, drychwch ar y lle sydd gan Isaac Lee fan hyn. Lee allan at Phillips. Digon o grysau du a gwyn yn y canol. Ai, o! Mae'r croesiad gan Jake Phillips yn hedfan dros ben Ifan Knott a mae'r Fflint nôl yn y gêm. Yn derbyn y bêl allan ar yr asgell dde. Rwy'n siŵr oedd Phillips yn anelu i groesi yn hytrach na'r ergydio, ond mae wedi twyllo Ifan Knott. Gwaith da gan Darren Stevenson allan at Josh Jones. Jones eto yn torri tu fewn, lle o'i flaen e, lle am ergyd. Gwaith da gan Hawkins eto. Phillips yn croesi! A'r peniad dros y bar. Davies, eilydd arall, y ddau yn cyfuno, Me yn croesi. Peniad ymlaen! O, oh, a Ifan Knott yn cael ei ddal. Jack Thorne oedd ar peniad. Ifan Knott yn casglu trosedd arno fe. Hawkins ac Abruzzi y ddau sgoriwr. Yn creu cyfle arall fan hyn, Flint yn dyrnu ond dim digon pwrpasol! A mae'r pwyntiau'n saff nawr a Iori Humphreys yr eilydd sydd wedi sgorio. Jack Flint yn methu cael dyrniad effeithiol ac yna Iori Humphreys yn neud y gweddill a gyda munud a hanner yn weddill mae Hwlffordd yn mynd i ennill i gêm gynta o'r tymor yma ar ddôl y bont. Mae'r bêl gan Josh Jones. Jones yn torri tu fewn. Dal i fynd Josh Jones, ond wal eto o las o flaen ymosodwyr y Fflint. Isaac Lee! Lee! Taran o ergyd gan Lee! Mae'n cael ei harbed yn dda gan Knott, ond mae yna gam sefyll yn erbyn George Mayer. Ond Isaac Lee, chwaraewr gorau'r Fflint heddi, nid am y tro cynta'n camu mlaen yn ergydion nerthol, bel yn symud yn yr awyr, Knott yn gwneud yn dda. A rhwystredigaeth pellach i dîm Lee Fowler.